Ана бабалар, битакар бабалар, бізім үрметлі ойчаларымыз, ве бізім ең самимик, ең дүлгер кичкен ештіракчилерымыз. Балычықлар, хош келдіңіз! Мына енді алтыншы келем. Қырымның чешіт көшелерінден ең истидатлы, ең кичкене, ең дүлбер, ең назик балачықлар бұзым көбелек ярышымызға келе. Ве сіз пек чок азырландыңыз, мен білем. Ве әр бір бала айры диққат қалайып. Ве сіз бүгін өз истидатыңызны бұзым жүри азаларымызға да тақдим етечексіңіз. Асылында көбелек ярышы енді алтыншы кере кечіріле. Ве бұ ярышының тешкіл еткен инсанлар ақында да айтмаға істейм. Бұ истикбаль тешкіләті Қарадыңыз Продакшн студиясы. Ве бұнен бірабер бұ ел бізге Айле меркезі, Фиданчик бала меркезі, Чудо пекір. Ве иләкре-иләкре чешік бізім іш адамларымыз қол тұтты ве ярдым әттілер. Келіңіз олға, оларға да айры мене дарлық білдірек. Көбелек ярышы Қара Деңіз Продакшн ве истикбаль тешкіләті ярдымы іле. Бүгін кечіріле ве шымды мында бізім санамызға мен истикбаль тешкіләтінің азысыны Эмине ханым Кусина ве бізім Миле Алекетченысыны Эмине ханым Абамилеваны завет етмеге істейм. Алғышлаймыз! Қош сипа келдіңіз, құрметлі ана бабаларымыз, құрметлі бізім одияларымыз, тербиежелеріміз, бізім келеджек несіліміз, бізім балачықларымыз. Қош сипа келдіңіз. Сау. Бүгін бізім әлемізде, бізім бек бүйік, бек балабан, қырым татар әлемізде, бүгін байрамды. Чүнке, біз көбелек ярышымызны енді алтыншы сене, алтыншы кере алып барамыз. Әр сене біздің үрегіміз, мұна бұл майыс айын башында бөле құванып, ташып кете. Чүнке сене-сенеден біздің балачықларымыз кім ана тілінде, қырым татар, ватан тілінде, туған тілінде тәрбие алған балачықлар чөк ұшалы. Біздер үшін бұл чөк бұйық байрандыр, чөк бұйық құваншты. Чөк сау олыңыз, ана бабалар. Сізге чөк бұйық кешіклер. Мерабалар, балалар, селям алейкум сізге. Балалар, айтыңыз манам, 5-6 майыс күні насыл мәлі байрам қайды тіліп? Хыдырлес, машалла. Айтыңыз маға, хыдырлес не вақыт ола? Барде, машалла. Айында айтыңыз мана, барде, нелер уяна, нелер ачыла? Бочеклер, көбелеклер, ляли-лер, машалла. Уча, қона, көбелек, қанаты, бенек-бенек. Егер қонса оғылге, құванч берег оңылге. Мана бүгін сіз құванч кетірдіңіз, балалар. Ама бар бөйлі көбелечклер да уянмады. Уйықлап қалдылар. Кім олар мұ ятачақ? Сізлер, машалла, сізлер о ятачақ, сіз әвінізге қайтачасыз, бе башқа балалар қайтачасыз. Біз көбелек ярышында іштірақ еттіңіз. Машалла сізге! Сау олыңыз! Шөк сау олыңыз! Асылында қайт етмеге істейм, тамам бұл күнлері бізім халқымыз, бізім милетіміз, Қыдырлес байрамыны қайт еде, бе фырсатын пайдаланып, әр кезіні бұл Қыдырлес байрамынен қайырламаға істейміз. Аллах бүтін ішлеріңізде ярдымжы олсын, бе сопраларыңызда бол берекет олсын. Бе білеміз ке, мұна ярын әнді мұқаддес Рамазан айыда башланачақ. Балачықлар, сіз бүгін әбге келіп не ашачақсыңыз? Чеберек. Чеберек, доғры бүгін. Бүгін менің жи әр бір
Крым татар курантасында чеберек ашайжақлар, әнде қоқычы қарайжақлар. Оның үшін де сізге бұй іште Аллах ярдымчы олсын айтмаға істейміз. Ве біз бізім көбелек ярышымызны башламаға істейміз. Башламаға дедім вешімді бұ санаға Филес балалар студиясыны дәвет етмеге істейміз. Олар да өз шықышларынен сіздерге гүзел кейф бағышлар. Филес студиясы, алғышлаймыз! Бұ балачықларының ребері Қырымдави Татаристанда нам қазанған санат әрбабой Эмине Мұстафаева, алғышлаймыз! Да нет.
Çok sağ olunuz balalar. Balalar ya siz begendiniz mi? Evet. Maşallah. Geliniz daha bir kere filistlerini alkışlayık. Кейер яшасын бызым айлемыз әді. Әлбетте бызым қырым татар айлелеріміз әп яшасын ве фырсатнен файдаланып мына бұ айле меркезіне чоқтан чоқ тешікірлер білдіргімеге істейміз. Чоқ сақ олыңыз. Ве бұнен бірабер бүгін бізге Джеваль этнокомплексі да қол тұтты. Діляра ханым Якубоваға чоқтан чоқ тешікірлеріні білдіреміз. Әмді чудо пекір Şirkete ve bundan da gayrı çoktan çok bizim Kırım Tatar iş adamlarımız. Geliniz olanı ayrı alkışlayık. Aslında bugünkü bizim yarış birkaç gruppada geçecek. Üç gruppada biz iştirakçilerimizle bulduk. Yani bu 3-4 yaşlı balıçıklar, 4-5 yarım yaşlı balıçıklar ve 5-6 yaşlı balaçıklar. Ve şimdi ben bunday Evine Hanım Hüseyin'i davet etmeye isteyim. Geliniz daha bir kere Filiz Ansambl'ını teşekkür edeyim. Filiz Ansambl'ı sana kar. Geliniz, geliniz daha bir kere alkışlayıp bu balaçıkları. Maşallah sizge bana. Sağ olun. Şimdi ise jüri azalarına nefret gelin. Sizden tanış olsun. Ve İbrahim Çegirma. Bizim milli eşriyatçımız. İkinci grupa. Geliniz birinci grupanın jüri azalarını bunda davet edeyim. Hem de bundan son ikinci grupa geçermiz. Алғышлаймыз бұзым жүрі азаларымызды. Машалла, Ибраймаға елда шынды келеджек. Ән кешіклерге демек бұл инсанлар қимет кесечек. Әмді әмді әкінші группаға кечеміз. Әкінші группаның жүрі азалары бұзым белі бала шайыремыз. Әлмаз Бақшиш. Белі актриса Чоқ Юлар девамында бұзым Қырым Татар милли театрымызды чалышқан, бұзым мәдениетімізді чешік мелерлерге тақтим әткен, чешік саналарда іштірак әткен Луиза Уси! Өмір девамында балачықларнен чалышқан, балачықларға өз білгілеріні бақышлаған, ве келеджетке өміт бақлаған оча Бақчысарайдан келген Лейлі Оча Асанова. Елдадым. Үшінші группаға қимет кесенжек жүрелеріміз Бумиляра Оча, Крым Мүэндестік Педагогик Университетінің үйкен Очасы. Davet edemiz. Etige Muslimova, Armançık Mecmuası'nın, Bala Mecmuası'nın muhariri. Davet edemiz. Ve Venera Hanum, Sidametova Kırın gazetanın muharir muavini. Davet edemiz. Будыр бізім үрметлі жүри азаларымыз. Жүри азаларымыз сізге де ішіңіз қолай келсін. Ішіңіз керчіктен де күйін олачар, чүнкі біз білеміз бізім балаларымыз. Пек жете азырландылар, емде олар пек істедатлылар. Оның үшін ішлеріңіз оң келсін. Аллах ярдымки олсын сізге. Енді ісі балалар, ана бабалар. Бірінші группа, ең күчіклері, жынды бұйық одада. Ширчиклерін тақдим етеджеклер бұйық отада. Яқшы? Қазырсыңыз? Қазырсыңыз. Демек, ярышымызды башлаймыз? Башлаймыз. Алла қолай кетірсі. Алла қолай кетірсі. Ана бабалар, сіздің де қатыңызға. Бақыңыз. Шымды мұна бұл отады. Сіз
balacıklar anladınız şimdi? Biz kanda geldik bugün. Bilmesiniz biz size aytarımız. Bu kubilik şiir yarışı. Şiirler yarışı. Bunda balacıklar şiirler yarışına kele. Kimdan yakşı şiirden ifadeli aytar. Şimdi bazı balacıklar şiirlerini aytar. Bazıları ise bekli. Onlarını ne vakit çağıracaklar. Girekhan sen de bekleysin. Sen de bekleysin. Bekleysin. Beş yaş öyle de yazamız. Ana, ağalar hazırsınız mı? Şimdi tekrar edip aytasın. Adını, soyadını, kaç yaştasın öyle mi? Ve nasıl şiir okuyacağını da ait. Ama sesli, sesli korkma. Tamam mı? Hatice, ben 5 yaşındayım. Ben seviyorum seni güzel karım. Siren Hüseyinov. Başla. Seviyorum seni güzel karım. Tabiatım pek güzel. Handa artsam, handa baksam. Cennet gibi. Er bürger, bahçarım bağlarında yüzüm armut ve alma, kokki yetken dağlarında yürüp doymam ve dağılmam. Aşılık bezmez çöllerinde, dalarda koyvar manday, arzı kızının saçlarında tan yıldızı parıldayı. Sevim seni güzel karım, tabiatın pek türbe. Handa varsam, handa baksam, cennet gibi er bir yer. Aslında bizim maksadımız, halkımız her vakit toplağında ana tilinde muhit yaratmak gerekli. Bu işte bette balalarga büyükler yardım etti. Geçmişimizni, geleceğimizni bağlamak, buluşturmak gerekler. Öyle yarışlar ne kadar çok olsa da, er künde olsa da o kadar güzel olacak. Çünkü bizim maksadımız bu kiçkine balacıklarga muhit yaratmak. Ve elbette kim olganını en sonuna, kim olganını bir vakit unutmasınlar. Özünü ahiki Kırım Tatar deyip balacıklar saysınlar ve gururlasınlar bundan. Birinciden ana tilinde şiirlerini ezberlemeyi pek seviyemiz. Balacıklarımız bizde pek çok şiirler bilem. Şimdi bu yarışka biz de ikinci sene kelemiz. Geçen seferde biz üç kızımdan keldik. Bu sene de kenem üç balamı men ketirdim mında. Kısmet olsa gelecek sene dört balayla biz geleceğimiz iştirak etmeye. Adım Karaçul Daslı ve bizi yaş dedi ya. Ben Alabaş Koyacı'ya geldim. Evet. Şiyanın adı mı? Şiyanı Buşadı Batarı. Serap Uşiyanı. Çalılar boyu da cediz gibi varsa bu kimdir cedizi? Dep eğer sorarsa bu sedir dedisi, der bana dalgalar. Bu sedir batadır, dep aytırlar olar. Lalili haş-haşlı çöller gibi çıksam, bu kimdir çölleri? Dep eğer sorasak, bu sedir çölleri, der bana yaylalar. Bu sedir batadır, dep aytırlar olar. Hayalar diyarı dağlarga köz atsa, bu kimdir dağları? Dep eğer sorasa, bu sedir dağları, der bana yaylalar. Bu sedir vatadır, dep aytırlar olar. Eca dep baxam ve gollum
болады. Туған ер, топырағы, сен әзізсіз бада. Көксуду кет керіп, бар сесі бет айттап, бет седіп обырлюк әвлядым. Вот так. Озы де бүлбер. Соядыңнен бер абирай. Илмас? Карачур. Илмас Карачур. Қач яшындасын сен? Оле айтып болырсың, қач яшындасын? Уч яшындасын, машала. Илмас болтыр кеме келедің? Келкен еді. Ем күчі жүкеді ақымызды. Ага, бұл Илмас, таныс, таныс мұна. Сен уч яшында? Насыл шерчик айта жан? Адыңны білесін, шерчигін адыны? Деде көте мұшай. Деде көте мұшай. Чүрке көйді иғвау. Адам үзу жадады, тәзе өмлің басанды. Чите хате дирихле, уянала подихле. Не арти то хайва, чесы ойнайва. Пахары, эй, бабава, хайтып керек тунава. Узахладам хайтава, біз кедір, мис деп айтава. Сирам вере халығат, бізге кетіре хуват. Дуасты ухуй, хайыл дуасты ухуй. Чай вода лалиле, охуса чесу бурде. Дутума байдиды, летове бухтелды. Деди гузе бусай, чуки гузе игла. Алда ма? Итта ма? Ага, сау. Маз улар шинде. Оджа олдылар. Керихан, сен бегенесің язма? Я не езы джаназа. Юричек я парам, а у бурба витусы все шикольяры. Я не езы джаназа. А у бурба витусы мана. Хатиджи, Хатиджи, я сен не езасын. Менге сүшінен, әрші білесің не? Адбава қосын. Хатиджи, баха, оны да дос, портит. Енді олар шиырлерін айтылар, енді біз беклейміз, не бақ? Халиплер айтыжақлар, кем халибе, Хасан ханын айтыжақлар, біз беклейміз.